បាទយើងបន្តមិនមកមួយចំណុចទៀតបាទគឺយើងខ្ញុំបង្ហាញពីរបៀបកំណត់ limit តែ limit មានចំណុចម្ល៉េះដែរខាតបាទគឺយើងមានសិក្សា limit មានច្រើនប្រភេទបាទ limit នឹង0ទៅ0 anon ឬ anon anon ទៅ anon ឬ1 second anon បាទអញ្ចឹងឥឡូវយើងចូលមកទៀតគឺតម្លៃដែរខាតបាទអញ្ចឹងនៅក្នុងតម្លៃដែរខាតនេះវាដូចយើងបានសិក្សានៅក្នុងលក្ខខណ្ឌរបស់ limit ដែរបាទគឺ limit ឆ្វេងស្ដាំហ្នឹងក្នុងមេរៀន limit ឆ្វេងស្ដាំមានថាបាទយើងទៅមើលបើសិនជាយើងមើលមិនសូវនេះទេយើងអាចទៅមើលមេរៀន limit ឆ្វេងស្ដាំបានហើយនៅក្នុង channel ហ្នឹងគឺមានបាទអញ្ចឹងដើម្បីបានសញ្ញារបស់វាគឺយើងត្រូវប្រើយើងដឹងថាដើម្បីដេខាតគឺមានចំណោយ2បាទគឺចេញដក1បូក1អញ្ចឹងដើម្បីយើងបានវិញដើម្បីយើងបានសញ្ញារបស់វាបានគឺយើងត្រូវរឹករបស់វាសិនអញ្ចឹង x ដល់2កម្លាំងនៃខាគឺយើងឲ្យ x ដល់2ស្មើ0អញ្ចឹងយើងសិក្សាសញ្ញារឹករបស់វាមកនិយាយថាអនុគមនេះគឺជាអនុគម degree ទី1អញ្ចឹងបើវាជាអនុគម degree ទី1វាជាអនុគម degree ទី1បានន័យថាសញ្ញារបស់វាមានពីបាទឫសរបស់វាគឺខាងស្ដាំឫសសញ្ញាដូច A ហើយខាងឆ្វេងសញ្ញាដូច A អញ្ចឹងដោយសារ A របស់យើងវា1អញ្ចឹងវិជ្ជមានគឺបូកបាទដូច A គឺបូកដអញ្ចឹងយើងបានតម្លៃវានេះ2ហើយបាទ2គឺមាន2ខាងស្ដាំបូក2ខាងឆ្វេងគឺដណាអញ្ចឹងយើងទាញលីមីតបានយើងអាចបំបែកលីមីតនេះចេញជា2បានបាទគឺលីមីត2ដហើយនៅ2ពីបូកជា limit 2ដកបានន័យថាតម្លៃដេខាតនៃ x នេះតម្លៃដេខាត x ដល់2នេះបាទគឺចេញអវិជ្ជមានណា2ខាងដកគឺមានន័យថាចន្លោះ2ដកអណនមកដល់ដក2បាទហើយខាងលើនេះគឺចូលរៀង a សេកុន4ដក b សេកុន4អញ្ចឹងយើងទាញមកគឺបាន a ដក b បាទអញ្ចឹងគឺទៅសល់ a គិតបូក a គិតបូក b ការ៉េ a បូកb a ការ៉េអាបូក a b ការ៉េហើយនឹងបូក b b គីបប៉ុន្តែត្រូវចាំថាចំពោះតម្លៃទាំងនេះគឺបាទកាលណាចំពោះតម្លៃសៃគុណនេះសៃគុណរហូតទៅដល់ n អញ្ចឹងបានន័យថាចំនួនតួរបស់វាសៃគុណប្រមាណមានប៉ុណ្ណឹងតួហើយក្នុងតួរបស់វានឹងមានចំនួន1ស្មើប្រមាណចំនួនផ្សេងទៀតក៏ស្មើប៉ុណ្ណឹងដែរដូចយើងក៏លេខឃើញនេះថា8អញ្ចឹងបានន័យទាំងអស់នេះសុទ្ធតែ8អញ្ចឹង84ដង32នេះយើងសម្រួលចោលបាទអញ្ចឹងចម្លើយរបស់យើងគឺឃើញដក30 32បាទនេះគឺយើងបានលីមីតខាងខាងឆ្វេងឥឡូវយើងបន្តមកលីមីតខាងស្ដាំវិញដល់ពីបូកអញ្ចឹងបើសិនជាពីខាងបូកបានន័យថាតម្លៃរបស់វានេះតម្លៃខាងនេះគឺវិជ្ជមានបាទអញ្ចឹងគឺយើងអត់មានសញ្ញាជាប់សញ្ញាដកទេបាទយើងបំបែកដដែលហើយយើងសម្រួលចោលដដែលមកបាទអញ្ចឹងយើងបានទៅសល់384ដង32អញ្ចឹងដូចនេះយើងបានចម្លើយរបស់វាគឺ2បាទអញ្ចឹង x ស្មើ32បាទនេះតែចម្លើយរបស់វាស្មើ32ករណី x ធំជាង2ឬយើងអាចនិយាយថា x ធំជាង2បាទនេះថា x ខិតទៅរក2ខាងបូកតិចតូចជាង2បាទគឺ2ខាងដកនេះគឺឃើញដក32បាទហ្នឹងឬក៏យើងអាចនិយាយថា x ខិតមករក2ដកតែនេះអញ្ចឹង2បូកឃើញ32 2ដកឃើញដក32បាទណាធំជាងបូកតូចជាងដកបាទនេះយើងមួយទៀតបាទមួយទៀតនេះដដែលដូចតែកដូចតែអាដែរមិញណាបាទយើងសឹកយើងរកឬវាមកអញ្ចឹងយើងបានសញ្ញារឿងរបស់វាគឺបាទ3អញ្ចឹងធំជាងបានន័យថានេះគឺខាងស្ដាំឬសញ្ញាដូចអាគឺ3គឺសញ្ញាបូកព្រោះនៅក្នុងអានិគមរបស់យើងគឺវាជាសម័យកាលបន្ទាន់អញ្ចឹង y ក្រិចស្មើនឹង ax បូក b បើយើងគូសតត្រង់សញ្ញាឬវិញគឺយើងគូសបែបនេះយើងគឺ x
bột anon đỏ anon hay nắng rồi bỏ biết cái đỏ bê lửa nếu cứ y cơ rạch và nhớ xôn tròn rực rồi bỏ biết ní hai khắc nam rực xin nhà đôi à nít đôi à tùy như mới a là bao nhiêu những do tam tự nhé a và phụ viết chia mấy ca được về đi mùi do tam a và chắc a nó còn mà được biết a nó cứ sinh nhà được a cái này và nhưng chắc a là bao nhiêu cứ bảy thì bạn mùi là cứ mùi này nhé a là cho ít và chắc a bao nhiêu cứ mùi giống với chim miền nhưng mà nó cứ đôi á bột cho nên đỏ bạn đẹp tươi á đỏ chắc như bạn vì bảy hàng đó cứ đó bảy hàng bốc tránh bột bà như đã chấm ăn chấm ăn limit rồi bỏ chừng này ít khát mà rồi bảy bột bà anh lấy cái cho rụng môn a kịp độ bảy kịp riêng một bài máu ban a cà rế bột a bé bột bảy cà rế bà dùng sầm buồn cháo nên là sao sầm buồn chấm sầm buồn thì đang ăn làm lại nói sao được smart nè chấm sầm buồn bảy đó không phải sầm bờ mà chỉ khơi một phải sầm bờ nhưng limit ít khát mà rồi bảy bột khơi một phải sầm bờ bấy thằng đỏ rồi, bấy thằng đỏ bấy mình đây tha, đợt này đây khát này anh đỏ bấy đi à, ba cái chân nhã với chùm miền, ba này, nhé. Thế nhưng một bài tự nhiên là đá, ta còn chân nhã với chùm miền, bố cháu, thế là sao đỏ một thấy, một thấy một tờ. Nhất đối với limit là bao nhiêu nó, cứ dùng ban chùm loại phí, cứ chùm loại một thấy một tờ, cả này anh khát, mình đây cả này anh không chịu bấy. Rồi những anh dạy tha, anh bỏ dưỡng khát mà đó bấy tháng, tháng bộ mà đỏ mà phải bớ tôi mình này tôi chuyển bay rồi tôi phải nhớ khách là đỏ bay hả thằng đỏ và bay thằng đỏ mà thằng đấy và chương mơ muốn muốn hai chơi từ này và muốn chụp mặt tiền và đối với đợt này với xa xa đứng vào viên đợt này và chắc nhưng mơ là nhưng do cứ bờ phía bay bờ sân chia phía dọc thì giờ một bên mình cho một bài khác có dân vô mà sẵn sàng chẳng đại và biết gì chắc những bạn khả năng rất nhà đôi á khả năng rất cứ nhập tùy à và chắc những bạn máu chắc limit ít khăn mà rồi mỗi bộ cứ dương một bài đề khác bảo viết cứ từng bộ và hay lấy cứ cho như một bài cứ chụp đi ta tới cứ bạn ít cái bỏ bảy ít một vì chắc về cho riêng ấy nhưng vậy với bạn phi cái ta và cứ anh đọc bi cái tài đó đỏ mùi như con liệt mắt đôi miền đà cái như sầm ruột anh đỏ mùi cháo sâu này nhá sầm ruột này nằm như gió địa bàn chỉ còn mùi trồi máu 200 cái nông ca chấm nốt à mùi bầu mùi đỏ xoay con hàng lớn ấy nhá mình bàn tay pro lấy tê à nó cứ vẹp quan nắng à non rồi còn sâu tê rồi dương anh tình sâu bầu rồi còn sâu đỏ tay bà lấy này đỏ đài chắc như mùi đỏ phí là sao đó đỏ mùi và chắc limit mình thật mà rồi mùi thằng bốc hình đó đỏ mùi limit khăn truyền chắc limit khăn truyền mới chứ anh thật mà rồi mùi đỏ mình chắc đồng bài đánh khăn này anh đọc mùi nít kia chân đỏ và rất là mặt đỏ và như một liệt kỳ máu chứ những bàn sử dụng cháo những bàn như là mùi châu tớ mùi đỏ phí là đỏ muối đỏ trời đỏ nít bột chắc hơn nhưng mà chúng loại pi chẳng limit rồi bao giờ nấy cứ những hơn thà thành đỏ muối cả này ấy không chuyển muối ấy không chuyển muối đấy những anh vậy tha ấy bao giờ nè ấy không chuyển muối nè những anh vậy ta ấy thật rồi muối tháng bồ và mùi tiết ấy rồi bao giờ nấy và cần xoa muối cả này ấy bao giờ sâu chuyển muối như này tha ấy bao giờ nấy thật rồi muối tháng thành đỏ và muối bồ không bốt tàu đỏ mà cứ limit trên đàm mà chú thò một chuyện và mùi mùi máu hình chiên hồi này máu và
Tôi dừng đăng hay thà rư Tôi dừng rư Bà Rư tì ấn Này á à, xoài cùn ấn Tôi dừng xma đầm lại địch hạt này á à. Rò sân ba ấn nắng cù Vì này thà ấn chia chùm nguồn cù chắc ăn chỉ chúng mình cứu tôi chọn lại địch hàng và chắc đây ăn vào giới này cứ một màn ba cũng buồn này nhưng như ban chọn lại địch hàng và... hai chân limit này cứ chia limit sâu là sâu mà dân dọn bay nó cho nó lấy máu và sâu là sâu cái limit viên sâu là sâu thì dân đang ấy là dân rơi ra ấy một bài kia là bay sầm uất cả ta sâu chào sâu này nát dân sầm uất lạnh lùng trên chương trình ban ở nick kia chương cùng chỉ pi máu chương hai dạy bàn thà ekip độ vùng buồn x độ x bột bột bầy tiên x chân máu là sao x ré độ vùng buồn ấy chương trình nhà độ chân sợ x đó độ bầy thằng cám nick pet sầm muối nick cứ bầy gì còn buồn mà chắc thằng cám cứ chơi riêng a gì còn buồn độ bầy gì còn buồn chắc thằng lưới chương trình x độ bầy chân máu sợ x ré bột bầy độ mùi thằng cám tại sao tại ích bộc bấy hay là ích rê bộc bốn cứ chia chùm nôn đại bình chùm miền vì vụ ích hết mà rộng bày chẳng chùm nôn ảm bình chùm miền cứ dân chọn lấy khác cứ ích đỏ bày và cứ chọn lấy khác chẳng dân do tại ích đỏ bấy mà sắc xa tại mùi tề và chẳng dân ban sinh nhà bỏ viết được nhiều đợt đáng và chẳng có rừng rồi bỏ về từ bảy và chẳng có nam rừng sinh nhà đời á khách phê rừng sinh nhà tới tuổi à chẳng dương sân kê móc hơi nhà mạch và chẳng ít độ bay rồi bỏ dưỡng ít và cứ thờ bay bốc từ bốc bay đỏ cứ đỏ như bàn limit bỏ dưỡng limit ít khách mà đỏ bay bốc và cứ dương đồng bài đại khát đấy cứ tránh bên chùm miền và như sự vui với cháu thằng lớn nó sẽ trộn bay chỗ bùn bị đóng đập bay đỏ muối sạt đập bùn bờ nếp bay bột đường bay bia bùn muối bay cái đấy bùn bột bùn đập bùn bay bùn ba này là bùn muối cùng đường đập bùn bay khơi mà rồi bùn bay mà chắc khi đâm pa lơ mà rồi bùn bay cứ limit ấy khách mà đó bay hàng bùn và nhưng mà bay hàng đỏ trong bay hàng đó còn cho tay sinh nhà đỏ tê bà dư sùng vô chào máu nhưng chúng luôn lại cho tới bà dư thịnh đó đọc phá lơ mà rồi tụng bày bà đôi khi không thể bốc đỏ tê chân dương sẽ đọc bàn limit ở bà dư máu cứ limit đế cứ anh khách mà đọc bấy này kiếp đỏ đọc bốc bấy lờ rưu tì buôn ếch bờ ếch sạch còn buôn đỏ bạc sập muối tạo một cái chỗ lờ sạch còn buôn khơi chùm loài vào vía khơi mà rồi tôi khơi đọc phá lơ mà rồi tụng bấy cả này ít khách mà đó bày bốc rất có ít không chiến được bày à, cứ đo đọc bằng phớ lờ mà rồi cũng bấy thì khăn cả này ít khách mà đó bày đo rất có tàu chiến bày nè nhé mà chúng tôi nói với tì nhé hai chân chạm thì khăn này nông chọc rước bà này tha bà rước nâng chia chùm nôn cu cứ chọc làm bài địch hàng về để dưỡng tranh màu và phần tranh màu cũng như thật ra limit train star mà nâng bạc được thật chẳng và chứ như mình to một tiết và ăn cái này limit action mà nó số rư muối đỏ có sạch có 7x lờ rư 7x bộ muối đỏ muối và limit này riêng số là số bây giờ chúng ta nói có số muối đỏ muối số lý văn số muối đỏ muối số dương miên rút một môn muối đỏ có và lại nít cái dương muối đỏ có chữ ai CK ích món tới xua muối đỏ có K ích vì thời mà nằm phí xin mùi đỏ có trên phi xin cơ rời thế nhưng mươi chúng tôi ca ếch nhé ca ếch nhé và chứ dân do ca trai trực phi
chúng dân chăm luôn anh tới chân mùi độ cọc cả ích mà đồng phí xin kể ca là phí ích cho nên mùi độ cọc 7 ích nhưng anh sẽ bán phí xin kể mấy là phí ích mấy là phí ích thằng ngàn khóm như cun đừng cần xong chả máu anh chắc ban ở a kể ban rứa á đấy như cun rứa bị bầy ban rứa kể bầy ếch bột muối độ muối chứ như cun cần xong chả dương máu bây giờ cun nói dương ban bầy ếch bột muối độ muối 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 sọc mắt là sọ bầy bầy ếch chứ chả có biết được bột bạn thấy nick cứ dương đời xa rứa vào giờ nick cứ chừng nguồn cù mà chân dương bật rứa máu cứ cho mình đặt hàng hai dân chăm tha đầm lại địch hạt rồi chấm nôn với chấm miên tặng ở rồi chấm nôn bật tặng ở cứ sốt tại với chấm miên và đưa lên cái nhà tề đa miên hạt bốc hạt đỏ và nhóm phi là dân chân bàn đấy dân sắp xa lẹt hạt rồi bỏ dưỡng dân dân miên ở đầm lại địch hạt xin lại nhé vì ai xma năng xin lý ếch xin lý bay ếch lượng phí nên không cả này ếch không nhìn sâu của những ếch vẫn nhất khách mà sâu này ếch không nhìn sâu hai cái khinh đỏ sẽ nên bị ếch lửa phi nên nó càng lấy ếch và dưỡng sâu trên sâu và những thông minh sốt như anh dạy ra ếch khẩn mở ra sốn bố sâu trên sốt ếch khẩn mở ra sốn sốn đỏ cũng như ban limit mây và bản dưỡng cứ limit ếch khẩn mở ra sốn bố này rực rễ này phí và này tha rực rễ này phí sẽ nên bị ếch lửa phí lơ bị ếch con nâng rực cà rê bày ếch bộ muối đó bộ muối dương bầm lành vì ở chỗ đô nên vì bố dương dây em phi limit nên trong cả này limit bỏ dương ấy cứ limit ếch khẩn mà rõ sốn mình đây to dương thì muốn thức khinh sốn này ếch khẩn mà rõ sốn xin ếch thì chấm nó xin lấy các bạn đấy nhỉ bà họ được đôi khi hơi khát tơ sồn thì mình là bảo vía cứ xem nắng mùi chả nấy dương khơi ta xin là bảo dương cứ xin bay ấy lửa pì hai thằng nấy dương miền bay ấy hai ta chỉ khoảng pì chứ nhưng ta chạy chẳng pì nhưng chạy chẳng pì nhưng còn pì vĩnh pì nấy dương sầm rùa chào với đôi quả kỳ này vĩnh trong pì nhưng đạm mặt vừa ấy ba nhưng đạm ở chỗ riêng ở đằng bay ấy cái na việc đôi kia là cái nông sản đấy cứ smart nè muối bạn thế riêng chuẩn nuôi cho máu cứ bàn muối trên đấy bàn muối vì chuẩn nuôi sôn cho sôn sò muối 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 pì pì chạy nó pì ở trong là sò rứt rễ pì bạn rứt rễ pì chân limit x khát mà rờ sôn bột và cứ khuyên pì rứt rễ pì chúng mình dùng sồn đỏ đỏ và sồn đỏ đôi khi đá và chưa bầm lại đợt đá nữa đá còn đá nên làm lại được hạt được bao nhiêu nhỉ bảy ếch lượng và nhỉ bảy ếch lượng pi nhỉ bên này tha vì khát mà rồi đỏ vậy và sồn đỏ thế nhưng đợt đá máu hay chỉ khơi đỏ rứ được pi chắc đôi nãy limit được bao nhiêu nữa và mình chụp loại pi và cứ được phí cả này anh khách mà sồn bốc rồi có anh không nhìn sốn đỏ được phí cả này anh khách mà sồn đỏ rồi có anh tàu chiếc chiếc sồn chẳng phí thua lùng hát dương bà chặt thỏng nâng bà chặt thỏng tầm lại lịch hạ nâng dì chóm bà chặt trong limit ăn khai limit space nam và bà chặt thỏng nâng vì vô vi chùm lõi với miền phí tại dương rớt rớt ba nằm ở dịch hiên bà gác dương ní đi dương bà bạc này ní máu ba phí xử ní rước cà rê pi xin cà rê bay ếch lửa pi đấy chơi sầm rùa rước chào nhưng mà bạn rước chào thì máu nên sau đó đi tết nhưng bạn mà chậm hiền bạn này nhé chắc ba bình tục kéo một đò ấy về thì nên sau tập ram ấy của những bạn mà chậm hiền bạn này rước con sau một mùi bắt mùi chậm hiền anh ấy chứ nhưng mà muốn hơi bị chán anh ấy cứ limit phải nam mà dừng dậy cho một vài tháng mất tiền chân dương cái lệnh mơ à limit x khẩn bờ số này buôn đồng này khác x lên này khác x bộ x
អញ្ចឹងនេះយើងសិក្សាសញ្ញារបស់វាមកចំពោះតម្លៃលេខខាត់ x នេះវាខាត់មករក x បានវាឃើញ x បើសិនជា x ហ្នឹងខាត់មករក0ខាត់ធំនឹង0ឬក៏0បូកដក x បើ x ខាត់មករក0ដកឬក៏ x តូចជាង0បាទអញ្ចឹងយើងធ្វើថ្មីបាទអញ្ចឹងយើងដាក់មក limit 0មកបាទអញ្ចឹងយើងបាន2អញ្ចឹង limit x ខាត់មករក0បូកអញ្ចឹងតម្លៃ x តម្លៃលេខខាត់ x នេះវាជាមានទាំងអស់អញ្ចឹងយើងបាន 4x លើ x បូក x អញ្ចឹង x បូក x បាន 2xចុះ 2x លើបានន័យថា 4x លើ 2x នេះសម្រួលឲ្យចោលសម្រួល2ចោលនៅសល់សម្រួល4 2ចោលចែកវាមកនៅសល់2បាទនេះគឺចម្លើយមួយបាទហើយមួយទៀតគឺ x ខាត់មករក0ដកវិញមានន័យថាតម្លៃនៃខាត់ x របស់យើងនេះខាត់មករកដកអញ្ចឹងយើងបានដក 4x លើដក x បូក x អញ្ចឹងដក x បូក x នេះគឺ0តែសួរ0ខាងណាពួក x របស់យើងនេះខាត់មករក0ដកសូនខាងដកបើយើងយកមកសូនខាងដកយើងយកមកបូកនេះមកគឺឃើញ0សូននៃបាននេះគឺ0អញ្ចឹងយើងបាន x ខិត100ដកអញ្ចឹងនេះយើងចំនួនមកវាយើងទីបាន0នេះគឺ0ដក x បូក x នេះគឺ0ប៉ិន0ខាងអីបាទដោយសារ x ខិត100ខាងដកអញ្ចឹងមានឃើញ0ដកបាទ0ខាងដកអញ្ចឹងនេះគឺដក x បូក x គឺ0ត្រង់ខាងដកហើយដកចាយនឹងដកបាទគឺបូកអញ្ចឹងចម្លើយរបស់វាបានន័យថាយើងដឹងថាលេខនៅលើអណន្តលេខលើ0គឺអណន្តបាទចេញចេញបូកអណន្តនេះយើងបាន2លីមីតរបស់យើងនេះគឺទី1គឺយើងឃើញស្មើនឹង2បាទនៅក្នុងករណី x ខិតបើនៃខិតមករក0បូកហើយវាឃើញបូកអណន្តបាទនៅក្នុងករណី x ខិតមករក0ខាងដកបាទអញ្ចឹងខ្ញុំសូមបញ្ចប់វីដេអូត្រឹមតែប៉ុណ្ណេះបាទអរគុណសម្រាប់ការតាមដាននិងការទស្សនាបាទ